Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob los yog ib tsoom tub ntxhais hluas. Hnub no kuv yuav muab ib txoj dab neeg los yog ib txoj kwv huam coj los hais ua ib qho kev kawm nyob rau ntawm no rau sawv daws ua kev kawm thiab kev xav lawm tom ntej, kom xav txog rau yus lub tsev neeg ua ntej, ntawm yus niam yus txiv, yus kwv yus tij, yus nkauj yus muam, los mus rau ntawm yus tus txij nkawm, los coj kom yus ua neeg nyob xav zoo zoo ntawm yus tsev neeg, ua neeg nyob zoo li tus ntxhw. Yus tus kaus yeej tsis tshua nkaug yus, yus tus hniav yeej tsis tom yus, tiam sis muaj zaum puav yog yus tsis ceev faj yus tus hniav yuav tom raug yus tus nplaig zaum puav. Es kom ua neeg nyob kom xav zoo zoo. Muab txoj dab neeg no hais tag ua kev kawm kev xav rau yus tsev neeg. Zaj dab neeg no yuav muab hais los rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas mloog ua kev lom zem mus rau lub neej yav tom ntej. Thaum ub muaj ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nws muaj ib nkawm nus muag, tus muam mus yuav ib tug txiv ua ib xeem tom ntej lawm, tiam sis tus nus nws yug tau ib tug tub hu ua Yeeb no, ho tus muam nws mus ua ib yig neej rau tom ntej lawm, nws yug tau ib tug tub muab hu ua Tshuaj no, ho ib tug yog tus phauj laug laug uas yog txiv yawg cov muam mus yug tau ib tug ntxhais hu ua Nyiaj no. Ces tus ntxhais Nyiaj no nws yog cov xeeb ntxwv los ntawm leej txiv yawg tus muam, nws tsis yog cov uas tsum phaj, nws kuj yog cov tsum phaj ib yam tiam sis nws yog txiv yawg caj ces muam mus yug lawm thiab. Tus muam Nyiaj no nws kuj tiav hluas nkauj lawm, tiam sis nws yog tus neeg ib nyuag kem zog rov tom ntej, ho Yeeb thiab Tshuaj nkawd yeej tsis kem li, tsuas yog kem qhov uas tus muam mus yuav ib xeem lawm xwb, nkawd tseem yog ib nus muag tiag tiag thiab. Tiam sis dab laug tus tub Yeeb no dab laug yog tus neeg ib tug uas nws ho muaj txiag nplua nuj me ntsis. Tus tub Yeeb no nws yog tus hlob, tus tub hu ua Tshuaj no. Nws tsev neeg niam txiv muaj nyiaj ces nws kuj yog tus zoo zog, tiam sis nws tsuas zoo los ntawm niam thiab txiv lub neej xwb. Hais txog ntawm nws lub siab lub ntsws, nws kuj zoo tsis tag raws li nws lub meej mom ntawd, nws tau meej mom los ntawm niam thiab txiv xwb. Ces Yeeb mas Yeeb loj, Yeeb hnub nyoog twb muaj li 14 15 xyoo lawm, ho Tshuaj tseem nyuam qhuav muaj li xya yim xyoo xwb. Ces Yeeb mus kawm ntawv rau lub teb chaws uas muaj tsev ntawv, muaj kev vam meej me ntsis. Yeeb mus kawm lawm, thaum Yeeb yuav mus ntawd, Yeeb yeej tham tau tus hluas nkauj hu ua Nyiaj no tseg. Ces Yeeb hais rau Nyiaj tias kom Nyiaj nyob es Yeeb yuav mus kawm kom kawg, kawm kom puv, Yeeb mam li rov los yuav Nyiaj no ces Yeeb mus lawm ces Yeeb yog tus neeg mus kawm ntaub kawm ntawv, mus pom kev vam meej, mus deb, mus pom neeg coob lawm, Yeeb lub siab lub ntsws tsis nyob rau ntawm Nyiaj lawm. Yeeb kuj mus tham hluas nkauj rau ub rau no, tham tsis muaj tus ua tswv, tsis muaj tus yuav muaj lub siab txiav txim siab tias yuav yuav tiag li lawm. Mus tham hluas nkauj tshaj hwb hwb ua nim no yam tsis muaj tus yuav los tiag lub siab tiag li. Ces Yeeb kom Nyiaj tos Yeeb no tiam sis Yeeb tsuas yog hais tau xwb, Yeeb lub siab yeej tsis rov los rau ntawm Nyiaj li. Ces Nyiaj ua hluas nkauj nyob, Nyiaj nim tos ib hnub dhau ib hnub, tos ib hlis dhau ib hlis, tos ib xyoos dhau ib xyoos los Yeeb yeej tsis quav ntsej. Yeeb rov los xyuas vaj xyuas tsev los Yeeb tsuas los lwm puav thiab tham lwm puav hmo puav ua kev ua si rau Nyiaj lawm xwb. Tiam sis Nyiaj yeej tsis paub tias Yeeb lub siab yuav ua tiag los ua dag. Ces Yeeb mus kawm ntawv ntev niaj ntau xyoo lawm. Ces zaum no tus kwv uas yog phauj tus tub mam li loj tiav hluas, tus kwv hu ua Tshuaj no nws mam li txawj mus tham hluas nkauj. Ces tsis muaj hluas nkauj thiab ces nws kuj mus tham tau Yeeb tus hluas nkauj hu ua Nyiaj no thiab. Ces Tshuaj tham tham ces Tshuaj yog tus neeg txom nyem, Tshuaj yog tus neeg ua liaj ua teb, Tshuaj yog tus neeg nyob rau teb chaws npab nauj xwb lauj. Ces Tshuaj tham kiag tau, Tshuaj txiav txim siab yuav kiag xwb. Tshuaj tham tau ib ob hlis xwb ces Tshuaj cia li yuav lawm. Tshuaj lub hnub nyoog los kuj tseem mos, ho Nyiaj lub hnub nyoog kuj yog hnub nyoog sib luag ib yam li Yeeb thiab. Tiam sis Tshuaj yog ib tug poj niam lub tswv yim tsawg zog. Ces thaum no Tshuaj thiab Nyiaj nkawd sib yuav los tau muaj ib ob tug me nyuam lawm lauj. Ces nkawd lub neej yeej zoo, yeej sib hlub, yeej ua txij ua nkawm tsis muaj lus sib cav sib ceg, nkawd yeej muaj noj muaj haus xws li lub teb lub chaw lawm thiab. Tiam sis nyob tsis ntev ces Yeeb nkawd lawv kawm ntawv puv, Yeeb rov los txog. Ces Yeeb los saib zoj ua cas Tshuaj yuav Yeeb tus hluas nkauj lawm. Yeeb mam li rov los nrhiav poj niam yuav, rov los nrhiav hluas nkauj tham dua. Tiam sis Yeeb yog tus neeg mus kawm ntaub kawm ntawv, mus rau lub teb chaws loj teb chaws dav. Yeeb los txog vaj txog tsev, Yeeb los tham raws li Yeeb tej lus uas Yeeb mus tham lub teb chaws loj teb chaws dav uas neeg coob, es tham yawg paj yawg paws, tsis saib leej twg, tsis xyuas leej twg, tsis hwm nws tus kheej, tsis hwm nws lub ntsej muag, tsis hwm nws tus meej mom, tsis hwm li Hmoob txoj kev cai lawm. Nws mus siv nws tus xeeb ceem coj li tus tib neeg uas luag yeej muaj luag yeej ua tau, tiam sis yus yog tus neeg uas tsis muaj hwj chim, hwj chim yog yus niam yus txiv xwb. Yus lub meej mom thiab yus lub suab lub npe yeej tsis pab yus, tsuas yog yus niam yus txiv tus meej mom thiab lub yeej huam thiaj pab Yeeb xwb ces nyob nyob Yeeb mus tham hluas nkauj txog qhov twg los tsis muaj leej twg tham. Yeeb xav xav Yeeb mam li tig rov khuv xim Nyiaj. Ces Yeeb saib zoj ua li cas los yeej kawg Nyiaj lawm thiab xwb, yeej tsis muaj ib tug yuav los tsav tau lub meej mom thiab lub siab yuav los ntev yuav los hlub li uas Nyiaj lawm. Ntsia Nyiaj hlub Nyiaj tus txiv Tshuaj mas Nyiaj hlub kawg nkaus li lawm thiab. Tshuaj los kuj hlub Nyiaj kawg nkaus li thiab. Nkawd twb muaj li ob tug me nyuam lawm. Ces Yeeb siab phem ces Yeeb xav ntxias kom Nyiaj thiab Tshuaj nkawd lub neej plam mus, es seb Nyiaj puas yuav xav tau thiab Nyiaj puas yuav rov qab los mloog Yeeb hais Yeeb cov lus dua. No ces Yeeb txawm nyob nyob muaj ib hnub Yeeb txawm mus yaum Yeeb tus kwv npawg uas hu ua Tshuaj no, nkawd mus ua si. Nkawd mus ua ua si ib nyuag chim ces Yeeb txawm hais rau Tshuaj tias, Npawg Tshuaj, koj txhob xav li cas, kuv qhia rau koj, vim koj thiab kuv wb yeej yog kwv tij tiag tiag, es kuv thiaj hais rau koj. Yog wb tsis yog kwv tij mas kuv yuav tsis hais rau koj, tab sis koj thiab kuv wb yeej yog kwv tij, es kuv hlub koj kuv thiaj hais qhia koj, es koj puas xav li cas? No ces Tshuaj hais tias, Npawg Yeeb, yog koj paub dab tsi, muaj dab tsi los koj kuj qhia kuv, kuv yeej tsis xav li cas. No ces Yeeb txawm hais rau Tshuaj hais tias, Npawg Tshuaj, ua cas koj yuav yuav poj niam es koj tsis xaiv thiab koj tsis mus nrhiav tej tus kom zoo me ntsis? Koj poj niam ntawd yog kuv thawj tug hluas nkauj ntag hos. No ces Yeeb hais tias, Es twb yog koj thawj tug hluas nkauj cas koj ho tsis yuav? No ces Yeeb tseem hais rau Tshuaj tias, Npawg, tos kuv tsis yuav, kuv yeej nyiam kawg, tiam sis qhov kuv tsis yuav no mas vim yog tus hluas nkauj thiab koj tus poj niam no mas nws yog ib tug dab phim nyuj vais los thawj na, mas nws lub siab tseem yog dab na, mas koj ua zoo xwb na, yog koj ua phem mas nws yeej yuav muab yus tom kom tuag, yuav muab yus noj, yuav tom yus noj ntag na. Mas nws yuav muab yus noj, nws yuav muab yus ua kom yus tuag xwb. No ces tshuaj hais tias, tsis muaj kab, koj lam hais xwb. Muaj tiag ho npawg tshuaj, yog tsis muaj kuv yeej tsis qhia koj na. Koj yuav tsum ntseeg kuv. Tus no mas yog ib tug nim no poj dab phim nyuj vais los thawj xwb. Koj tsis ntseeg kuv uas koj nyob mas koj hais zoo zoo xwb os, yog koj ib nyuag tsiv siab thiab koj hais nchav zog na, thiab muaj qee lub sij hawm na, koj mloog me, yog nws chim rau koj kiag mas tej zaum nws yuav muab koj lauj hnyuv noj no, yuav muab koj lauj hnyuv qhov quav noj no tiag. Ces thaum nws muab koj lauj hnyuv qhov quav noj ces koj yuav tsum tuag xwb. Mas thaum nws lauj noj ntawd nws yeej tsis pub leej twg pom, nws yeej tsis pub leej twg paub. Nws lauj rau thaum koj tsaug tsaug zog lawm xwb, mas koj yuav tsum tuag rau nws tes ib hnub xwb thiaj tag. Hais li no ces tshuaj txawm tsis teb dab tsi li lawm thiab, tshuaj txawm ib nyuag poob siab zog lawm thiab los. Tshuaj txawm xav tias twb yog kuv tus tij laug kiag hais li no rau kuv lawm mas ntshe yuav muaj tiag thiab pob no ces tshuaj kuj ua twj ywm tsis teb dab tsi thiab. Tiam sis dhau qhov ntawd mus ces nyob nyob muaj ib lub sij hawm tshuaj tsis nyob hauv tsev, tshuaj mus liaj mus teb lawm ces tshuav tshuaj tus poj niam nyob ces Yeeb txawm mus tom tshuaj tsev, mus txog tod tshuav tshuaj tus poj niam nyob ces Yeeb txawm nug hais tias, nim no tshuaj mus dab tsi lawm? Ces Nyiaj txawm hais tias, tshuaj li tshuaj mus teb lawm os. Tshuaj mus teb ua cas tshuaj tsis los li? Tshuaj mus pw lawm os, tshuaj mus pw lawm, ua teb tag tshuaj mam los no ces Yeeb txawm hais rau Nyiaj hais tias, Nyiaj, koj es yuav yuav txiv cas tsis yuav lwm tus, thiab koj tseem tsis tos kuv es kuv twb yuav rov qab los yuav koj. Koj es koj tseem yuav kuv tus npawg no thiab. Kuv tus npawg no thaum me me nws mob mob nws twb yuav mus ua tsov. Nws mob mob ib tug mob phem phem mas nws twb yuav mus ua tsov. Nws twb tuaj ib tug ko tw ntev li ib tug ntiv tes no lawm hos, es lawv muab kho kho es thiaj li zoo me ntsis lawm xwb. Tiam sis nws yeej yuav mus ua tsov, nws ib hnub ntev zuj zus, ib hlis ntev zuj zus, mas nws tus kab mob ntawm nws qhov yuav mus ua tsov ntawd mas yeej suav hnub suav hmo ua rau nws kom nws tsuas muaj swb cev nqaij daim tawv saum yaj ceeb no mus xwb. Nws yeej yuav tsis nrog koj nyob kom txog kawg, mas nws yeej yuav muab koj pov tseg, koj yuav raug kev txom nyem. Nws hais li no rau Nyiaj ces Nyiaj tsis paub dab tsi ces Nyiaj txawm poob siab twj ywm hais tias, ab ntshe yog tiag. Thaum ub Nyiaj tsis paub, Nyiaj yeej nrog nws tham tham ua nkauj ua nraug, yeej pw siab thiab yeej ntseeg siab qhov me ntsis lawm. Ces nyob nyob muaj ib lub sij hawm ntawd ces Yeeb tsis nyob lawm ces Tshuaj ua teb tag, Tshuaj los tsev, Tshuaj los txog tsev ces nkawd los nyob ua noj ua haus, nyob sib hlub sib pab. Tej lub sij hawm ntawd ces nkawd kuj zoo siab heev, tiam sis nyob nyob muaj qee tsam muaj ib zaug ces Tshuaj thiab Tshuaj tus poj niam nkawd txawm muaj ob peb nyuag lo lus sib cav sib ywm me ntsis ces koj los chim chim kuv los npau npau rau lub tsev, yus lub neej, yus lub kev txij nkawm qhov me ntsis. Ces pw pw ib hmo ces Tshuaj tsaug tsaug zog lawm lauj, ces Nyiaj txawm xav zoj hais tias, ab, ua cas lub sij hawm no nws yuav rov qab ua phem thiab yuav cem kuv ua luaj, es ntshe nws tus kab mob sawv rov qab los lawm tiag pob. Yog li no kuv mam li nyiag saib seb puas yog li lawv hais, puas yog li Yeeb hais no ces nyob nyob pw ntawm li ib hmo ntawd ces Tshuaj tsaug tsaug zog lawm lauj, Tshuaj tsis hnov lawm ces Nyiaj xav xav, Nyiaj thiaj li mam xav hais tias kuv sim maj mam cev tes xuas seb thaum nws tsaug tsaug zog no lawm nws puas muaj li lawv hais tiag, yog nws muaj li lawv hais tiag mas ntshe tsam kuv yuav tau ib tug txiv tsis zoo lawm pob no ces Nyiaj tos Tshuaj tsaug tsaug zog ces Nyiaj maj mam cev tes mus xuas Tshuaj lub pob tw, xuas Tshuaj lub qhov quav. Ces maj mam cev tes xuas xuas kov kov dawj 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 lub ris mus xuas no ces Ua tshuaj hnov, ces tshuaj hnov lem loog lem loog ces xuas xuas mus xuas los, ces xuas tau cev tes mus tau rau hauv tshuaj cev nqaij daim tawv lawm los tshuaj hnov dheev ces tshuaj sawv tsees mos muag ris cem tawg ntho ntag. Ces thaum no tshuaj xav txog kiag Yeeb lo lus hais tias yog poj phim nyuj vais, es yog tsis ntseeg los cia li, muaj ib hmo twg mas yeej yuav muab koj xuas lauj hnyuv qhov quav noj xwb. Ub, cas npaj no nws xuas xuas kuv qhov quav lawm tiag lauj, ntshe nws yuav muab kuv lauj hnyuv noj tiag lauj. No ces tshuaj ntshai lawm lauj, tshuaj tsis tsaug zog li lawm ces tshuaj txawm sawv los nyob ho sawv los yws sawv los cem lawm ntag lauj. Ces tshuaj twb ntshai li uas Yeeb hais rau tshuaj ntawd lawm hais tias, ub, yog poj phim nyuj vais mas yeej yuav muab lauj hnyuv qhov quav noj ib hnub xwb thiaj tag no ces, ub, tshuaj ntshai los no ces tshuaj pib cem nyiaj lawm lauj. Cem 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 nyiaj ces hais tsis tau qhov uas ntawd rau nyiaj li, tsuas tab xav ntsoov hauv tshuaj lub siab hais tias yog li Yeeb hais, yog poj phim nyuj vais xwb no ces tshuaj mas cem nyiaj tas mus li xwb lauj. Ces thaum no nyiaj mas ho rov qab xav txog rau Yeeb cov lus hais tias tshuaj mas muaj ib tug kab mob phem mas yuav mus ua tsov no mas ntshe chim no tshuaj rov qab raug tus kab mob los yog tus dab ntawd lawm, mas ntshe tshuaj yuav ua phem, tshuaj yuav nim no mus ua tsov mas yuav ua phem rau tshuaj tus poj niam tiag li uas Yeeb hais no ces thiaj li cem ua luaj thiaj li tsav phem ua luaj tuaj lawm thiab no lauj. Ces thaum no nyiaj thiaj li xav txog cov lus no ces tshuaj thiab nyiaj nkawd txoj kev niam txiv, koj tsis ntseeg kuv, kuv tsis ntseeg koj, koj xav phem rau kuv, kuv xav phem rau koj. Koj nim no hais zoo los tsis muaj qhov hais zoo lawm, kuv hais zoo los zoo li tsis muaj qhov hais zoo lawm. Ces pheej tsuas muaj qhov xav raws li lawv lo lus xwb, ces pheej mus ntseeg lawv lo lus lawm xwb. Ces yus tsis nco qab ceev faj txog ntawm yus lub neej, thiab yus tsis rov qab los sib hais yus hais tias yog vim li cas es koj ho zoo li no, yog vim li cas kuv ho zoo li no. Tej lus no yus tsis muab rov qab los nug ntawm yus ib txij nkawm lawm lauj. Ces pheej tab muab lawv lo lus uas lawv siv lub siab phem ntawd rau yus xav ua kev ntseeg ua kev zeem tseeb lawm xwb. Ces hnub no tshuaj thiab nyiaj nkawd lub neej txoj kev zoo nrug zuj zus zoo li tus dej thiab nim no daim nplooj qhua lawm xwb. Daim nplooj qhua nrog tus dej lawm ces lawm zuj zus. Daim nplooj qhua muab lub pob zeb lo ntawm lub pob zeb, dej ntas ib nthwv tuaj ces lub pob zeb thiab daim nplooj qhua tseem nyob ua ke. Ntas nthwv thib ob tuaj ces yog daim nplooj qhua plam ntawm lub pob zeb lawm ces tsuas muaj nrog dej mus ib hnub nrug zuj zus, ib pliag nrug zuj zus lawm xwb, yeej tsis rov los los lub pob zeb li lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tshuaj thiab tshuaj tus poj niam uas nyiaj nkawd sib cav sib ceg, sib hais tsis haum, ces ua ua muaj ib hnub tshuaj thiab tshuaj tus poj niam nkawd lub neej raug muab sib cais, raug muab sib tso. Thaum muab tso tag ua cas nyiaj ua poj nrauj nyob ces Yeeb tuaj nrog nim no nyiaj tham. Ces thaum Yeeb tuaj nrog nyiaj tham ces Yeeb tuaj hais nyiaj hais tias, puas yog li kuv hais koj? No ces nyiaj hais tias, tej zaum yuav yog li koj hais kuv lawm. No ces Yeeb hais tias, ne, kuv twb hais koj hais tias tus no mas muaj ib tug dab mas nws yeej yuav mus ua tsov xwb, nws yeej yuav tom koj noj xwb, mas nws thiaj li ua phem rau koj kom koj nim no khiav nws los yog nws ua phem rau koj ces nws yuav muab koj tom noj no. No ces nws txawm cia siab rau Yeeb lawm thiab lauj. Tiam sis Yeeb tsuas yog los dag kom nyiaj thiab tshuaj nkawd lub neej plam xwb, vim nyiaj mus yog tshuaj tus poj niam ib ntus lawm. Yeeb yuav yuav los Yeeb yeej tsis tuag siab yuav lawm, vim yog tshuaj tus poj niam muab qhov zoo rau tshuaj, muab txoj kev hlub txoj kev zoo rau tshuaj ua ntej lawm. Yeeb chim siab thiab Yeeb khuv xim yav tag los, Yeeb txhob txwm rhuav tshem nyiaj thiab tshuaj nkawd lub neej zuj zus mus los nyiaj twb tsis paub. Ces yog li no Yeeb thiaj li ho tau rov mus nrog tshuaj. Ces Yeeb thiaj hais rau tshuaj tias, Tshuaj, npawg Tshuaj, puas yog li kuv hais? Yog li kuv hais lawm tiag. Koj poj niam ntawd yog ib tug dab phim nyuj vais, mas nws yuav tsum muab koj noj lauj hnyuv qhuav quav noj ib hnub xwb thiaj tag. Yog vim li cas koj ho yuav? Tshuaj hais tias, Yog Tshuaj tsis paub. Koj hais yog kawg tij laug Yeeb, ua cas kuv tsis nco qab faj thiab kuv tsis nco qab xyuas es cas kuv ho cia li yuav mus yuav tau ib tug poj dab ib tug poj phim nyuj vais li no lawm? Mas zoo kawg rau qhov koj qhia kuv na. Tiam sis Tshuaj yeej tsis paub txog tej no, Tshuaj tus poj niam los yeej tsis yog dab, ho nyiaj los yeej tsis nco qab, Tshuaj yeej tsis yog dab, yeej tsis raug dab dab tsi. Vim tus dab uas nim no nciv ncov rau ub rau no, tus dab yog tus uas los hais zoj tod hais zoj tod, tus no thiaj yog tus dab tiag. Ho yus ob nkawm niam txiv yeej tsis yog dab, vim nws twb tsis paub hais tias koj yog leej twg kuv yog leej twg, nws tsuas paub tias koj yog kuv tus poj niam kuv yog koj tus txiv xwb. Tiam sis tsis nco qab ceev faj ces raug dab hais ces niam ntsia txiv los txiv zoo li yog dab, txiv ntsia niam los zoo li niam yog dab. Mas nkawd lub neej thiaj tau tawg thiaj tau sib nrauj sib tso ua li no los lawm. Vim nkawd yeej xav tsis tau txog tias nkawd yuav rov los sib hlub ib zaug ntxiv li lawm, vim nkawd tsis muab nkawd txoj kev zoo los hlub los xav li, nkawd tsuas muab Yeeb lo lus uas hais ntawd coj los xav. Ces Yeeb hais li ntawd ces koj tsis ntseeg kuv, kuv tsis ntseeg koj, koj ho mus xuas kuv, kuv ho tau ntshai, kuv tau ceeb raws li Yeeb cov lus. Ces yog li no nkawd lub neej thiaj sib nrauj sib tso los mus lawm. Yeeb kuj ho tsis yuav Nyiaj thiab, vim Yeeb lub siab xav ua kom Nyiaj thiab Tshuaj nkawd lub neej plam, es kom txhob mob mob Yeeb lub siab, kom txhob raug raug Yeeb lub qhov muag, Yeeb tsis txhob laj laj ntsia nkawd. Vim Yeeb lub siab phem tsis xav txog tias yus yog kwv yog tij, yog Tshuaj tau los yeej yog Yeeb tau lawm, Yeeb yeej tsis xav li no. Mas nkawd lub neej thiab zaj dab neeg ntawm nkawd ces hais los tso tseg li no. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, ib tsoom tub ntxhais hluas, nej xav zoo zoo, nej mam li mus yuav txij yuav nkawm. Ua neeg nyob, yus khaws luag txhais qub khau los rau, yuav raug luag thuam, yuav raug luag hais tias cas koj khaws kuv txhais khau los rau xwb, koj ua neej muaj thiab koj txawj koj ntse koj zoo cas koj khaws kuv txhais khau los rau. Yog li no tsis hais tus poj niam thiab txiv neej, yus tau lub npe khaws luag qub yus yeej tsis zoo siab. Yus tau lub npe hais tias mus thov luag noj thov luag haus yus yeej tsis yuav, tsis xav yuav. Es yus twb tsis tau mus thov los yus yeej tsis xav yuav, tiam sis yus lub neej yog yus plam lawm ces yuav ua ib qho chaw tag rau yus, yuav ua ib qho chaw tsis zoo rau yus, vim los rau tus dab uas kaug ub kaug no. Es zaj dab neeg thiab lus paj paws ces tham tso tseg li no. Noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob.